mbona ubuhinga bw'uwo mugabo yakoresha naje byarantangaje maze kuvayo kuko mu uwo mwanya je sinabitahura yarabimpisha muga gusa yafise intumbero je kumforoma kugira ngo ashe gukomunikana na satani n'umuntu ikwamuraba n'umuntu ariko winje mu buryo bw'impemo bona ni isato isato nini yenyene uwo muntu agahinduka isato uwo muntu hariho n'umupasiteri nabwiye aba mu kinama umupasiteri twarakoranye ikiringo cy'umwaka n'amezi 3 umupasiteri ampindura umuyaga ntabizi umupasiteri yamfashe je impemo yanje kwa kuntu yasenge yamfata gutya yafashe ngaha akangira gutya kujya kunsengera ngaha kwari kuzimya ingabire muri je cyangwa kubona buri micewe kugira ngo afate ijya mpema Imana ashize muri je yinkuremo umuntu yari yabakurangiye yari yakubwiye kabisa bajya abantu barakora neza bajya abantu bazokora ivyo wifuza ngira nivyo rero bakubwiye ego uwo muntu nubariho ari hit cyane no muririmbyi wa profane ari Bonjour mesdames et messieurs, les fans de Buja Flavor. This is Bujahit TV, the number one channel of this industry of Buja Flavor. Chakinyamakuru chama kibazana bishasha muvuga muri industry ya Buja Flavor. On the mic ni Will Benishu behind the camera novuga ko ari CK ne professional ko abikora neza. Hama rero ngo tuma tubikora reka tubanze dukengurukira Imana yo muri kumwe natwe. Imisi yose Imana yo muri kumwe natwe idufashe kaduhimuhe mko ni benshi bifuza kubaho ariko bataronka na opportunity nk'eyo kugira ngo bisubire ko bakorera Imana bakora ivyo Imana ishaka. Hama dusubira dukengurukira namwebwe abakunzi ba Bujahit TV mudasiba kudukurikirana imisi yose ko dukishize kwigana kwa the face mukukiraba kwa the face mugira like kwa the face mugira subscribe kwa the face mugira commentaire turagushimiye kuko atanga support yanyu twebwe naho twoshika support yanyu nizo nguvu zacu nkuko mutubona rero turi kumwe n'umutumire novuga yuko no muha akanya akabidondora akababwira uwariwe kandi akabwira n'igituma ari hano amahoro boss ego murakoze cyane iraza neza turashima Imana gose ego ariko aradukurikirana kumbure wo bidondora gute kugira ngo bakumenye kumbure abatarakumenye mbo amazina nitwa Ndiwimana Jeff ndi umwe mu baririmbyi sangwe indirimbo za gospel ego aririmba indirimbo za gospel ni Jeff ego turamumvise abandi bariko ribaza mbe Jeff ninde kanuni Jeff ninde wese profile ya Jeff imeze gute Jeff yavukiye Jeff akunda ibiki bintu nk'ivyo ego Jeff numusore mvuka mu Kirundo kuri centre ari kumba ngaha mu gisagara cya Bujumbura mba mu Gihosha sangwe sengera muri Rehoboth Holy Church Eglise ni mu Ngagari kati ya 6 mfise album yanje ya mbere nitre tuzomusanganira ikabe no kuri YouTube ego Jeff aragerageje kutubwira ku muntu kumbure yabonye Jeff bwa mbere aciye amwiha isura yose aciye amuha isura ego Jeff yatubwiye ko ari umuririmbyi akaba ari n'umusore akabavuka mu Kirundo akaba aririmbera muri Rehoboth Nyasengera kandi akaba asanzwe akora ivy'ubutumwa gospel ego kuri ko yagiye mu bya gospel ko utagiye muri sekira bro ego mbo niho natanguriye kuko natanguye ibintu byo kurimba mu 2016 ariko nsohoye indirimbo yanje ya mbere muri 2009 yari zo bitwa Profane ndayikora n'umuhungu wo muhira Elias ariko nyuma yankwana n'abandi mu nyuma ndakwa niyo wanje iyo nayo nise mama wa Kambo ariko nyuma mu 2010 ndakizwa maze gukizwa 2012 niho ninja mu gakiza ntanga kurimba gospel mva muri ivyo rero umva natanguriye muri Profane ego ndekene kumenya ikintu amfete ucyakujemo kuca kikubwira ati genda ukizwe canke ikizwa harageze kukizwa cyari ikintu kimeze gute wahuye nibiki ego na umuntu akora nyene kiyadukije hari impamvu nakijijwe kuko ndibuka icyo gihe nari niyandikije hari higanwa ryari ryabereye kuri Kotebu icyo gihe ryari ryahuje abarimbyi aje bava mu ntara icyo gihe je niho nagerageza guhigisha ingufu kugira ngo nshobore kububo wa mbere nja gukoresha imiti umupfumu ariko aragerageza kutuyagana kugira ngo nshobore kudomina ndenga abandi niho umunsi wo kuja kuyaga nawe niho ijwi ryansanga arambwira ati ibyo bintu ugiyemo si vyiza kandi amaherezo yazoba mabi cyane ndabandanya numva nimengo ndasatiriwe gose ariko inyuma ndumva kumengo ngararize ndankagenda kuri wa mupfumu ndabiheba no muri rya higonga ndasiba ndanka kugenda inyuma yaho ngo masatirwa najyajwe nanduka rondakira gakiza ndakizwa
urumva ko yaciye mu bintu bikomeye cyane kumbure ni nk'intahe nkeyi plutôt ni nk'intahe ngufi yoba ariko aratushikiriza natwe bwene twa dukeneye kubimenya mbe ko wagiye mu by'ubufumo mbe hajyanye ku bantu bagenda mu by'ubufumo bijya bintu nivyo cyangwa ko abantu bavuga ngo ni ibintu nyene ni ibintu bitabaho ku bantu rero batatahura ibintu by'umufumo ko umufumo abaho basigurira gute umufumo ameze gute atanga ibintu bimeze gute agukora ibintu bimeze gute agufasha iki muri make mbo ubupfumu nibwo biriho bijya miti irabaho ariko kuri jewe sinayimaze umwanya munini kuko urumva ko atari twe bwakorane ahubwo nayivuyemo ngomba ntangure gukorana nawe hari bamwe bakoresha imiti n'abandi bakoresha ubundi buhinga bwabo ariko je umva sinabishitsemo gose mugabo abapfumu babaho abarozi babaho amareba babaho ari nkuko hari ni satana aba nkuko n'Imana ibaho ako je nizigiye imbaraga z'umuco sinizigiye imbaraga z'umwiza kuko sinazibayemo cyane kuko se bwatangwe gukorana nabo gose go ntwari bwatangwe gukorana nabo ariko nizere yuko umuntu yari yabakurangiye yari yakubwiye kabisa bajya abantu barakora neza bajya abantu bazokora ivyo wifuza ngira nivyo rero bakubwiye Ego uwo muntu nubariho ari hiti cyane ni umuririmbyi wa profane ariho ariko sinomuvuga aho gusa harariyizi mbe nuba aracakora gusa je twatandukanye ari tukiyaga ariko ndanamubwira yikebuke arabe n'abasho bimushoboke yakizwe kuko ndibuka bamwe twari turi kumwe beshi barakijijwe hari n'abapfuye ariko ubu ndashima kubakijijwe mpamagana batarakizwe n'abashobe kuza mwami wacu Yesu Kristo amwakire kuko niwe mugaruta abandi bagabo Ego ni ibintu namambaza misi yose mbe abaririmbyi biwacu bo bakoresha ibintu by'abafumu kumbure rero umuboss ari hano arashobora kutubera umuco akatubwira basi uwo muririmbyi yari yamurangiye yatubwiye ko ari umuririmbyi ari hit umuririmbyi abishoboye no jusqu'à maintenant uwo muririmbyi aracari kuri hit aracakora neza mbe uwo muririmbyi ninde uwo kwibaza ibibazo byinshi ariko turashobora gusaba ni Jeff arashobora kutubwira umuririmbyi ninde kumbure Jeff byo bavyiza byo dufasha kumbure yumvise namuvuze byo namuhana kagatima basi ko kwiyagiriza agacagira wa mutima wo gukizwa oya sishaka kumuvuga kuko aracakora kandi nanye ndakora afise intumbero kuko mpemu yera arashaka kundekura ko shaka kuvuga umuntu ari ku gikorwa mpemu w'Imana gusa bazomusanga mumenagura umutima niko tubivuga twebwe asiga niyumva asagirijwe muri ko bivuga mu Kirundi azohinduka nawe akizwe natahinduka naho yicara arindiriye shebuja we satani kuzoshana nawe ego bihajyanye mwe mwahuriye ni wo muririmbyi mu kinama mutwahure mu kinama ariko je nabakujya kanyoni kuri witi niyo twashaka gukorana nawe ego yakubwiye ngo abahe bocamumenya ego bocamumenya gusa ari ngahe Bujumbura kandi arakora cyane arakora gose vraiment kandi akemeza abantu gose akemeza abantu gose mbe uwo muntu novuga mwari mwahuriye muri studio yande ndumva kwagerageje mbo twari kwa Alex Mix baramuzi nankore ndimbanje ya mbere ego niho twahuriye mbere naho icyo gihe yakorera ariko nagikorerayo icyo gihe yari muri label ya Alex Mix ego yari muri 2000 combien hari mu 2013 kwa Alex Mix wo muri Revyarinde icyo gihe yari afise indirimbo yitwa gute indirimbo zo ziri hit namwe atomumenya gusa sishaka kumutangaza kuko je sinje cyo gucira ubanza abantu gusa we nkuba mbonye niba kwakurikira kino kiganiro ashaka guca byibuka no muhamagara guhinduka gusa cyonzi cyokeje abo twaye kumwe bose n'abasengeye bazohinduka kandi yahinduka nyene ubwo azovyivugira ego bega ndafise ikibazo uwo muririmbyi ico gihe bahura uwo muririmbyi yabahe sishaka kuvuga aho yaba oya sishaka kuvuga aho yaba abahe oya mbo abakunze ko barakurikira cyo kiganiro ashaka kumbabarira sishaka kuvuga aho yaba kuko ndiko ndamwica kuri we n'isoko aho kuri jewe ndavyita nk'ubuhombe kuko muri we mu gihe yamaze kurikira imbaraga z'umwiza abona ko mengo ni inyungu ariko nta nyungu irimo n'urupfu n'umubabaro inyuma y'ubwo buzima nta bugingo n'imiruho gusa n'amaganya kandi nawe ndaza hari nahabona ko mengo ni sawa muri warazi ko atari sawa yego naho ndishaka kuvuga haba cyangwe
ahaherere kuko benshi bashaka guca mumenya gusa namaze kuvuga icyo gihe je namukinama kandi ho twahurira yaba mukinama je nanjye mba mu Cibitoke kujya Kanyone go ego yaba mukinama nawe nyene aba mu Cibitoke kujya Kanyoni ariko ni benshi n'abarimvyi benshi bamukinama nawo womenya n'abarimvyi benshi baba mu novuga imakamba nabo womenya n'abarimvyi benshi bava nga mu Kiyenzi ni benshi nabo womenya ariko arashobora kutubwira basi intara yo bavukomokamo uwo muririmvyi oya namaze kuvuga ko ari hit abarinzi bari hit mu ntara benshi barabazi shaka kuvuga intara avamo dufise abarinzi barenga 100 bari hit mu gihugu nuko bamaze kuvuga intara nkumvuze Kirundo sanzwe mvamo cyangwa nkavuga Bururi Nyanzarake Makamba Bujumbura urumva no bamaze kurenga karimba shaka gucatira umuntu wariwe gusa namunyegeje ariko rankwikira bamba barire gusa nk'uwikene ko shaka kumubwira ari umwe arashaka kundondera singa muri robot ndashaka kumuha intahe umuntu nkamumubwira wariwe nkamuhukuri mugana nawe nyene woca bijana kuvyaraza ku radio n'ahandi uwo muntu ashaka kwimubwira nkabwa ati yari naka ari umwe cyo ndacyemeye ndashaka arashobora kubikora ari umwe kumera ashaka kumurondera ikigano n'icahera ariko je ndacafise ibibazo byinshi kuko ni ibintu namambaza kenshi abaririmbyi mbega wewe ubukoresha ibintu by'amareba mbega ubukoresha ibintu by'uburozi ariko Jeff yatwemereye yuko hari umuririmbyi afite ubuhamya ari yaramurangiye n'umufumo mbega umuririmbyi ninde ndacafise ibibazo byinshi kumbure nobaza kuri iyo point nyene ariko Jeff wewe aguma nyankira kandi si vyiza kumbure Jeff uwo muntu iyo yamuvuga yariko bamufashije akamukura muri ubwo novuga muri uwo munyororo akagenda mu nzira nziza y'ubutumwa Jeff ko icyo ko ari kintu wokora ko ivyo muri mvye kana biveko inyuma yo gukizwa ngaruke gatonya naho utahambajije na kimwe girako maze gukizwa niho nahora n'umupasteri nibaza ngo ndacitse satani ishatse mbwira abantu ko barakurikira bariko barankurikirana kino kiganiro mwino si tugeze ahantu satani akora kandi yigira umuco nakijwe mu 2012 nkizwa mu ishingiro rya Bombreje duhura n'umuvugishwa no mwitwa w'ibinyoma cyangwa intumwa ya satani ariko wese yasenga muri Bombreje kuko muri Bombreje n'abana b'Imana bakijijwe by'ukuri baja mu ijuru twahure mu kinama ariko avuga ubutumwa mwibarabara umupasteri ariho akora mu kinama umupasteri nyene Eglise yitwa gute Eglise sino yivuga mugakora mu kinama ariko ndashaka kumuvuga izina mbere aranza kura mu kinama reka nawe izina ryo ndarireke ego ariko Eglise yitwa Bethlehem All Church mu kinama ndashaka kuvuga Eglise ego mbo umupasteri twarakora arambwira ati wumeze kuno aramvugishwa ko ivyiwanje byose numva byo kwenda ndamwizigiye ndumva ko ari Imana ndumva ko ari Yesu yururutse ndamwizera ndamukurikira ariko nasanze by'ukuri atagakiza afise cyangwa atantumbero afise yo kujana ubwoko bw'Imana mu rugendo rja mwijuru umupasteri twarakoranye ikiringo cy'umwaka n'amezi 3 umupasteri ampindura umuyaga ntabizi umupasteri yamfashe je impemo yanje kwakuntu yansenge yamfata gutya yafashe ngaha akangira gutya kujya kunsengera ngako kwari kuzimya ingabire muri je cyangwa kubona iburi mijewe kugira ngo afate ijya mpemo Imana ashize muri je bayinkuremo ashire ijya mpemo yiyo navuga mu izina rya Yesu mbamvuze mu izina ry'ikindi kintu runaka bonyene bizera mugabo je sindabimenye we nk'ubukaza tukicarana twicaranye nkakubona tukatiko tuyaga nawe ariko uwundi runaka atekora kutubona dufate nk'umuntu ari kuri cameraman nka CK atekora tubona izina yamuko mu nyuma yaha abantu mpemo w'Imana aratugende wo muntu sowa kuno kutagaragaza mpemo w'Imana nyene kuko nk'abana w'Imana ngo arongwa na mpemo w'Imana nibo bana b'Imana Pasteur turabana tutazi ibyiwe ariko abandi bantu Imana ikabatuma gena mubwe burya bwoko bwanje buri hari mu kinama ni mu kirasazi egize namaze kuyivuga ariko amageze yitwa uko ni menshi amageze yitwa uko mu nyuma twasanga atantumbera afise yo kuja mwijuru ahubwo gusa afise intumbero yo kuyobeza ubwoko bw'Imana kuko nawe akora ibitangaza avuga Yesu nyine nkuko beshi babizi kandi mpanura abantu ni umuntu wari wese naze yiyumve ngo bamuvugishijwe ko bamweretswe ko ngo nuko ari Imana ibibivuze cyangwa nuko ari Yesu abakoze nivyo by'ukuri Imana irabona kandi irereka ariko siko byose biba bimeze ego
N'umukomedien w'umukongomani akunda kuvuga ngo aba faux pasteur ba fake pastor barahari, arashobora kubivuga akasoma ya za version nyene zo muri Biblia akazivuga kujya nyene ukaguma wibaza ukaguma mukurikira ukaguma wibaza ko ari wa vrai kumba ari wa fake. Jeff arababwiye rero muraba maso mumenya abapasteri muba murakurikira abaribo. Abapasteri ari abapasteri benshi b'ibinyoma, abapasteri benshi badutwara mu nzira zitari nzo, abapasteri benshi badutwara mu nzira z'umwiza. Si ivyo none boss? Mbo shaka guhanana n'abantu cyane bayobera mu byumba by'amasengesho cyangwa handi hano sindabujije kuja gusa ko nagenda senga ndaja mu cyumba, ariko ari cyumba cyegukira eglise ni sawa, ariko ibyumba byaduka je naraha kuri jewe narababaye bivanye n'ivyo nabaye muko nakubwiye ko bampindura umuyaga nkagenda umuntu nashoye kumbona mugaje nkamubona, ariko je ntabizi dukorana nabo. Rero abantu babe maso afise n'indimbo ndiko ndakora nise muraba maso. Ego muno kubaza ibintu byinshi Jeff, numva ko Jeff afise intahe ndende cyane. Mbe hajya Jeff ivyo bintu numva ko wabaye mu bintu by'umwiza umwanya munini, amadayimoni yaguma gukurikira umwanya munini. Nituraja mu by'umuziki turashare mu by'intahe kuko ari umuntu kumbure yo caba interest na Jeff yumvise intahe za Jeff. Mbe hajyanye Jeff kuko uravuga ngo wabonana n'aba bantu wewe uwundi muntu adashobora kubabona ba muri kumwe, byagenda gute Jeff? Mbona ubuhinga bwo mugabo yakoresha naje byarantangaje maze kuvayo kuko mu uwo mwanya je sinabitahura, yarabimpisha mugago se yafise intumbe je kumforoma kugira ngo she gukomikana na satani she gukorana nawe. Kuko ndibuka umunsi umwe narasinziriye Imana impishurira gatonyi by'iwiwe impishurira kuko wewe afise n'umuntu ikwamuraba n'umuntu ariko nje mu buryo bw'impemo ubona ni isato nini ya nyene uwo muntu agahinduka isato. Uwo muntu hariho n'umupasteur nabwiye aba mu kinama ushikene nawe nzo kujanda nahakwereke mbere Eglise wari wayitubwiye kumbere Eglise akorera yosubiramo kumbere ikigano giwe bakigeze hagati kumbere atamenye Eglise yo akorera muri Eglise ya navuyo kirasinze ko Eglise atari ari kukitwa mugabe cyo nzira cakora Eglise ndazahiri bayitwa Bethlehem All Church. Ako gusa pasteur niyo pasteur nyene yihindura inzoka yindura isato niyo yakorera, ariko iyo Eglise aha Eglise menshi yitwa uko je navuze iri mu kinama sishimye kuvuga ikate ko baca bahamenya iri mu kinama epfo y'ikaburimbi. Aha Eglise yitwa uko simvuze yose muri rusangi. Ego kumbura usobutubira kandi Jeff atubwire byinshi kuvyereka ivyo onye kuko ndumva ko afise histoire ndimbe niyo nayo nyene nahindi fise ushikiriza byo byaragushikiye mu byereke ivyo biri ko abantu barakunda ibintu nk'ivyo cyane kumva ubuzima nk'ubwo onye mbona nabo nyene baronka ukuntu bakizwa. Ivyanshikiye no ko maze nivyo byambabaje cyane mu buryo bw'agakiza maze kuva mu gukizwa nkoga nkaba sinzikaramwe ivyo bintu ntabizi kandi nakurikiye umuntu nzingo nkurikiye Imana, ariko icyo nshima Imana no kandi icyo nzi tumaze kuvayo hono ni birebire maze kuvayo tumaze we mu nyuma twa Imana yagarukanye zambaraga zaca dukuramo. Nabwiye ko yafata ngaha akadusengera kujya cyaga dufata mu biganza kugira ngo twe ndushe guhishurirwa n'Imana ofte tubone nyene ibintu nyene we nyene akeneye kandi twahishurirwa naho Imana kujya we nyaca bibona kuko umva satani nyene we ko yakurira satani, ariko Imana ni Imana kuko irenze byose. Ego Imana irenze byose, murabizi yuko Imana ariyo sumba byose. Mbe hajyanye umufake pasteur umufo pasteur yindura isato nuvuga rero akorera umwiza twatubwiye. Mbe hagiye muhuye kenshi yifata gute akubwira gute muvuga niki? Mbo iyo duhe turagwana muri tukaramukanya kambwa ati warampevye toya ndamwubaha nyene kuko muri we gusa icyo nzi sinza amaherezo yiwe kuko we vraiment nzokujana umunsi umwe nawe ibone n'umuntu yo duhetagwana mu gusa icyo nzi vanye no kunda muzi imbaraga sanzwe afise simenye ibanga nawe nimbere kwaranyumviriza yamazi komisi yose duhuye icyo kintu ndagikora sangwe nzi ko afise imbaraga z'umwiza zikomeye ariko nanjye afise imbaraga za mukabura zikomeye. Turamukanije gusa ntigeza gufata amafungo y'imisi 2 kuko hamwe nto fata amafungo shaka kugira ikibazo runaka kuko ndazi navyishimiye kuba natandukanye naka cankwe kuba nafashe intumbero nzima. Ego twavuganye na byinshi na Jeff kumbere turashaka kuja rero mu vy'umuziki. Jeff umuziki nibazura gukora neza kandi zere yuko mu bantu bakurikira imiziki yawe baravuga gukora neza. Behajyanye ni kubibona canke barakubeshera? Mbo iyo uri kurakora abantu nibo bavuga ati ujya muntu wakoze neza cyangwa wakoze nabi, kandi iyo nza kuba ntari ko ndakora neza sinari kuza nimwe namwe mwari kuntuma mw'iki kigo Imana burya mwino sinabushoboye
twese turubusa ushaka kuri kigo cy'igihangange ariko mubu ukagutuma urara mu musegetera. Ego mbe hajyanye ufite indirimbo zingahe rero? Ego Parufani ni indirimbo zine. Album Profane indirimbo zine nivyo, album basi. Album igizwe n'indirimbo 11 ariko muri rusange indirimbo za gospel ni 21. Ego natubwire muri album ziwe cyangwa muri album yiwe nshasha ari gusohora atubwire indirimbo imwe akunda amacha tugirira capella. Ni nzibera mu bwiza. Ego niyo mbo sije nkunda yo siyo nkunda yo nyenda zikunda zose ariko nuko bivanye n'ibihe nayiririmbyemo bivanye kandi ukuntu abantu bayakiriye cyane aho ngenda ndaca magrize cyane ukuntu bayakira ivuze ndayikunda gose. Ushogira capella na kibazo. Ego nta kibazo ndashaka kuririmba iyo nzibera. Ndacari muri yasi y'imibabaro iyo mva ni habi iyo nja ni heza uwera Isirayeli ndasabye inkomezi ko nkiri ku rugamba uzampe kurunesha nzibera mu bwiza bw'Imana ninava muri yisi ya mibabaro nzayibagirwa aririmba indirimbo yishimwe ndi kumwe na Yesu aho nzaba ndi kuri wa mugwa w'Imana. Aho nzoba ndi kuri wa mugwa w'Imana, aho nzoba ndi muri cya kibanza ciza c'Imana, aho nzoba ndi mu paradiso sivyo? Ego rero natubwire rero ibikorwa vyiwe bishasha tuzobisanga he hagiye kubisikorera kumbure no mu producer amutubwire imba byo babishoboka. Ego murakoze cyane mbo ibikorwa ino album iri kuri YouTube ushaka kwandika Nduwimana Jeff bacakwe ku rutonde rw'indirimbo zanje cyangwa kandika album tuzomusanganira by Nduwimana Jeff nyene. Ushaka gucukurikira album cyangwa wanditse Nduwimana Jeff ku rutonde rwanje ushaka kubona ama audio ama video nk'ibisahuzi ni video kiri shasha cyane iri kuri YouTube nawe ushaka kuyisangako. Ego tusana basubira gato inyuma kuri wa mupasiteri watubwiye ko umupasiteri kuri bitangaza. Nicyo shatse kubwira n'abantu kandi nabaze birikira umuntu nuko abanyakora bitangaza kuko bibuke nsubira inyuma gato nyimbabarire Mose na harageze igihe hazana inkoni ihinduka inzoka bajya ba Farao nabo bazana inkoni nawe ihinduka inzoka byumvikane ko ariko ya nkoni ya Mose yamiragwe bwa buyoka bwose yo yari imwe kumira kugura bwa buyoka bwose bw'abanyamareba. Bisobanuye ko Imana ikora kandi na Satani akora. Satani arashaka kuguhishura kuko by'umuntu kakubwira ati nakameze kunuku kugira ngo abantu bavyumva muhurumbire cyangwa bamwemera abone ko akora bitangaza. Simvuze ko abavugishwa bose arabavugishwa n'ibinyoma aravuga by'ukuri ariko tuzobonera ku byo bamabira ni kwivuga. Twisunze umupasiteri rero watubwiye ni w'ibinyoma akora ibitangaza aragira ibitangaza nkuko babitubwiye. Akora ibitangaza by'umwiza si by'umuco. Abantu bamubona bamwizigiye babyita ko ari iby'umuco ariko ni iby'umwiza kuko nakoreshwa n'Imana akoreshwa na Satani kuko muri akora ibitangaza muri je ntemera ko je nababwiye ko nabanye nawe umwaka n'amezi arenga 3 ndamuzi twarakoranye igihe kinini ariko Imana iza kunkurayo niho nyambika imbaraga zayo yari yankuyemo nasenga kabura amahoro size je nyene fisa twavanyeyo barenga 30 kandi mu twavanye igitangaje mu batabandanyije basenga cyangwa bifatira ibifungo cyangwa babe mu Mana by'ukuri barapfuye abandi barasaze. Ego ni Jeff rero mumva ko yaciye mu bintu byinshi rahuye n'abaririmbyi bagenzi we kumbure bamutwara mu by'abafumu ariko araronka novuga agatima kamukurayo arahura n'umufo Pasteur novuga yihindura isato Imana iragerageza kumukurayo yaravayo. Ubu rero novuga yuko Jeff ahagaze neza ari kumwe n'amahemu abari hose abari kumwe n'Imana sibyo none boss. Ego hama abantu nibaze ko nkiriyo naravuyeyo busengera muri Eglise Rehoboth Holy Church ndi mukozi Imana waho ndi murimbyi muri korale ya Kini nkane murimbyi ku giti cyanje niho sangwe ndangurira ibikorwa byanje by'uburyo bw'impemu cyangwa niho sangwe nkora igikorwa c'Imana muri make. Ego ubu siyo nkiri ndi muri Eglise Rehoboth Holy Church mu Ngagara. Murakoze cyane je. Ego nange murakoze cyane kandi mbwira n'abantu kukona nibajye gatonya vuba itariki ahacari hamezi makenya
itariki 30 na 31 niho nzotangwa naye nababwiye ko ndiko ndagenda ncabura intara shikiriza album yanje tuzomusanganira vuba nzohera mu Kirundo mbana Nyanza n'Ingozi mu ntara zose nzuganda bashikira Imana ibaho umugisha namwe Imana ibaheguye ego kandi ivyo mwayisabye muri 2020 bakorere ndetse nayo ko barakurikira kino kiganiro cy'umuntu wese asabye Imana ikimukorere ndetse na barongoye Bujahit TV nabo nyene Imana bakora ico bipfuza ego Imana murazi ico nayisabye kuvyerekeye Bujahit nayisabye ko izokomana natwe igihe cyose azo turi hose mu byose hamanze ndayisaba yuko abakunzi ba Bujahit TV yuko muzokwama mufise amagara meza mufise novuga ama appétit novuga mufise kagatima ko gusaba Imana imisyo sivyo ngira nivyo bikenewe ego bazo kome basinga Imana ego yari Benishu on the mic behind the camera CK professional tuzosubira inshallah Imana ibikunze ntwibagire kugira subscribe hama usangize urungire mugenzi wawe link mbere notification yamucitse bye